back. Aim got and Fury both going to be anti out, trying to survive. Have to pull back around the corner. Vinheim now dropping the beat as they take the fight over to the side of the fusion. They go charging forward with attack visor. Looking for a target. Zest isolated off the side of the map. The boot comes in. Vinheim gets aim god yet again. Zest will fall. Dynasty completely and utterly in control. 65% now accrued. And this is a read coming through from Sol where they're saying, okay, we know Vinheim has multiple final blows here. He should be ahead to fix it. If we sound barrier in a tempo way, Fusion cannot respond with their own sound barrier. If we do that plus the visor, that's going to be enough. With this fight, the Sol are playing for the long game. If Sol can drag this one out to 99%, they should be able to overwhelm with ultimates on a future fight. มาแล้วอยู่เล่นกัน Smurf spots Fury. He's got good enough target as any. The grab it. Get the kill. Sound barrier comes in and it's not early enough there. Fixa cannot try to keep them alive. Zesto doing his damnedest. Fixa is out of the fight. Props with Death Blossom finds that elimination. Zest and Carpe are both gone. They cannot even touch this point. It's one last the last round 100%. เดี๋ยวดานนาราฉันเสียเคียตาลีที่อวสานอโซลาใจหน้าตาโตอากาศกุลัมโบ แลมโบ้ อันนี้ดำอันนี้ดำทำมาน้ำเลย ที่มีใจดึง ตู้บิสติว้าวสมุดกลับมาทำไมในเมื่อดิฉันก็ต้องใช้อีกอยู่ดีชิอะเป็นอะไรมึงเนี่ย คิเมเนโยคิเมนันเนโยสวัสดีครับสวัสดีครับตั้งหลอดโดเนทไว้เนี่ย for the side of the fusion. They're clearly alive. They're still really focused in on the game. We'll see if they can tie it up 1-1 with Dorado on the horizon. That's going to be coming up in just a few minutes, folks. We'll be right back. อะไรวะเนี่ยไฟบ้านตัวเองไม่ได้แปลกปะเอ้ยเชี่ยถูกด้วยโดเนทได้ที่พูดยังไงดีวะโดเนทที่ใต้ description นะครับเป็นเบอร์ wallet นะไม่ต้องไปกดที่ลิงก์นะเบอร์ wallet ใต้ description ครับขายของกันได้ช่วงนี้ทำมาหากินเราต้องร้อนเงินกันมึงถ้าอยากให้มีคนแบบตามมึงเยอะขึ้นอ่ะมึงใส่เป็นชื่อตัวเองแล้วก็เขียนเป็นชื่อทวิชก็ได้นะเว้ยเอาจริงสวัสดีครับมันจะช่วยให้มันเกมโอวัตมันไม่ได้ไงโอวัตมันไม่ใช่ดีบูใช่โอวัตมันไม่ได้ใช่เดี๋ยวค่อยซื้อดีใหม่เอาไปซื้อสัปดาห์หน้าเหนื่อยจะเจอไหมนะคามาน้ำสวัสดีครับก็จีคนครับผมก็จี2 คนก็จีB1 กับก็จีB2แล้วกันB1 B2เฉยโซไดนาสตี้ชนะไปในแมปแกทำให้เขาติดเวลาเปลี่ยนภาษาเว้ยเปลี่ยนภาษาปกติมันตัวหนอนธรรมดาใช่ไหมในโน้ตบุ๊กอ่ะแต่เขาไปกดไอชิปแล้วก็คอนโทรลตลอดเลยก็ตั้งปะกูชิปสเปซบาร์เฮียชินไปละชิปสเปซบาร์
ไม่กูมาถึงเปลี่ยนภาษานะ เอ้ยไม่ใช่ Windows Space Bar กูอะ กูชินคอนโทรลชิปไง ก็กูชินชิป น้องตั้ง ก็กู ไง Windows ไม่เคยใช้ Windows 11เลย สวัสดีคนดูทุกคนครับใครเข้ามาแล้วอยู่กับเราไปชมสตาร์ไคนะครับยอดโดเนทครบ150 บาทมีแจกเนตใน Discord 10 คนเด้อโดเนทได้ที่เบอร์นะ แจ ครั ก บ อะไรนะ แจกเนตมันเป็นเกมในโรบอกมึงไม่เล่นโรบอกมึงไม่รู้หรอก หรอ Where is my phone เอาไว้อ่านแชทอยากปิดจอ2ชิปให้ไอพี่สวัสดีทุกคนครับใครทักเฟซมาจำไม่ได้ผมจะไม่จำใครทั้งสิ้นหยอกจำได้หมดทุกคนครับตอบแชทก่อนมันเป็นโหลดเข้าเมืองนานจังวะ เมืองอะไรวะ มันเป็นเมืองในเกมโรบอก And welcome back. I was almost muted there for a second, but I caught it, so it doesn't count now. No mistakes here on my end, but some mistakes on the side of the Fusion's end. And they end up losing that first map. Dynasty taking it, looking ชื่อปีเตอร์ลิโอได้2 หางเกม3เดือนพี่ได้แล้ว this whole series out. Excited to see if this ends up getting tied เพ up. ราะว่า We've got Dorado coming up next for ต้อง Escort. ซื้อว่ะ And I think ต้อง also ยังไงก็ต้องซื้อ that'll be ไอ้ popping นี่ up แน่ on your screen here. ๆต้องซื้อ Yeah, we'll see what those are. ในเมื่อมาโหลดนะขอเข้าเกมใหม่เลยแล้วกันเสียเวลา Very specific substitutions. It's a hit scan heavy map, but Philadelphia Fusion have a couple of extra plays that can swing in and out. Very opening map though. Again, I'll just echo my own thoughts from what we had previously. Why is my phone, bro? Three now coming up for Carpe. Some fans might ผม think พูดได้ไหมอยู่ในดิสส่วนตัวครับ 3 is so damn good on the snipers. Fusion are very much trusting in the multiplayer to handle the snipers for this particular map, and the Bellistry are coming in for I think the Winston for this particular map as well. But a big talking point of that last map was being the hero on control center, pulling up, ทำไหนวะเจมมี่ getting multiple frags. You can see that Fusion aren't maybe quite comfortable. เฮีย enough ทำไม to โซน play อี it คนดูแค่10,000 คนเองวะ rather instead of maybe say โอ้ลิ comfortable, probably have said that they just much prefer ดูน้อยสัตว์ the Genji end. You can see why. The Zes Genji has so much more output, more ไอ้ output เฮ้ยมัน than we expect from a comp like that, which กูลื usually ม really requires a Reaper and the Zarya combo to work together to get the ดู full ขวา value. ลืม But that just didn't really happen again on Night Market, where you know the same hero plays can come out of Zest. Probably shouldn't be the type of team that needs hero plays anyway, but it saved them on Control Center, could not save them on Night Market. No, it certainly could not, but see line up here after the swap, see if this is going to be good. Get that tie up here on Dorado. อย่างชอบชื่อเลยชื่อ M God แต่เสือกเล่นซัพพอร์ตไอ้สัตว์เอ้ย Well, he is playing against one of the new age OGs, I ปกตินี่ guess, in Smurf, who has proven to be one of the best, if not the best Winstons in the world. ขนาดท็อปสันยังเล่นมิดเลย Pilot that, definitely. Veloceria ไอ้สัตว์ท็อป has สันไอ้ worked เฮีย that out ท็อป for him สัน to try to get the better of the side of the Soul Dynasty. ใช่ไงท็อปสัน Smurf being your only tank here has to be Mr. Flexible. Saw him on. I know a couple of them were just kind of desperation heroes, but like 3 different tanks on control. แมป 2 center. แมปอะไรวะดูลาโด Up on towards the end to try and touch. But the Dorado. Winston battle is what we're expecting here. Fitz is going to a sniper here as well. Fitz versus อ้าว MX3. เฮียเทเลพอร์ตเฟล In terms of เกมดี the Philadelphia Fusion, this is it in kind of full force. โอ้ Now, บิ๊กจิตว่ะ your ฟิวชั่นเล่น only บิ๊กจิต veteran ว่ะ force on this บิ๊กจิตกับอันนา team lineup is Aim God. Fixer, Bellistria, Zest, เอา and แอชโอ้ฟาร่าในแข่งเพิ่งเคยเห็นนะ เฮ้ยแมตช์แรกเลยปะเนี่ย ถ้าฟาร่าแมตช์แรกแอชด้วยปะ แอชด้วยบิ๊กจิตอะเห็นเขาค่ะอ๋อไม่เฮียยิงมาปั่นเฉยๆโอ้ทำไมไม่หยิบฟาร่ามาวะไม่ใจเลยแอชน่าจะแมตช์แรกเลยนะพี่ผมจะบอกเลยว่าช่วงนี้เพื่อนผมเป็นผมทำเรื่องไว้เยอะมากเลยทำเรื่องอะไรวะ Fits for now on the Widowmaker, likely to stick through with this over an extended period of time. We've seen plenty of Widow play here on this วินโดว์ map. เจอกับแอชอู้เข้าหัวลิง See if he can get in on top of people already. A nice little dink ลิง sent out ลิง there. กระอักเลือดเลยเมื่อกี้เฮีย Jumps up on วินโดว์ the ยิง high เข้า ground. หัว Fits now searching for another 200 ปะถ้าเข้าหัว And again, couple tags.
try to get rid of that armor, which ลิงแตก now ฟิวชั่นลิงแตกไม่แตกสลิง has to jump up on the high ground here and receive some TLC from Aim God, who is more than happy to build up that nano boost a little bit faster. M3 also starting out on Ash here. Probably not as, less grievances than what we see on Kings Row. This is a much better map overall for Ash in terms of the control that you can have and the value of the mob it brings for an escort. So, focusing on payload push so far, it's pretty decent. Oh, so We're as a already more underneath the archway. You have an opening protecting Smurf as well. 5v4. โอ้ได้แล้วนะเล่นไม่เร็วไม่ทัน Yep, making their way into the market now as Aim God going to be taken down. Smurf falling a little bit low, leaps up into the air, manages to stabilize. The he'll start coming through. Dynamite point blank, but doesn't really about that. Fashion Vin will finish off MN3, and that should be the ทีม cap. คิวแบบนี้ก็เรียบร้อยสิจ้า The Dynasty takes them about a minute or so to make this happen. So the time bank is going to be absolutely massive. And technically only one fight as well, and most of that comes down to the fact that they were able to get such unimpeded payload push the entire way. You saw very little kind of, attempt by the Philadelphia Fusion to slow that payload down at all. Things in place, able to explode, couldn't swing anything back from the 45 scenario. They will start with the high ground, but Fitch instantly delayed him in 3, so the high ground control is already starting to lag. Yeah, Which has swapped over, and now Fitz about to have that infrasight. He does, prop in the meantime, got himself into the back lines. Pulse bomb stick there onto Aim God, finds the elimination. Zest trying to get out with him, has to take the recall out. Does have a pulse of his own to try to open up the defense here on this part. Target with him would be massive, but MN3, okay. Now getting in the groove of things, gets a nice headshot there to Prop. Good read as well to sort of maybe know that Prop was going to go for a flanking play. That's somebody was, but Prop still is. Look at the payload still pushing nearly under the archway again. I mean, they could be in final fight territory for B in just a few moments here. And interestingly enough, คิดว่าใครชนะว่าแบบนี้เลย when actually the Ash is probably better here than Ash on A, but Woodrow just might be better on both and he feels better. Instant pop. Works on a profit. If he can find much more success like that, MN3 falling low. Belzria was taking a nap for just a moment. Oh, don't sleep. He's got to pop the primal. Smurf in the meantime, deep in enemy territory. Gonna be ทุกคนลุมกระทืบเลย and he's gonna be left on the ground. โดนลุม Picks up. We'll just group up with the rest of the team, get that elimination through. Belzria trying to retake the ใคร high ที่เข้ามาแล้วลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับถ้าโดเนทวันนี้ครบ150 บาทนี่ว่าวันนี้นะครับจะมีการแจกเน่ให้10 คนในกลุ่ม Discord เดี๋ยวผมปักลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับถ้าใครยังไม่เข้า Discord ก็เข้า Discord กันได้นะครับ That death is going to really cost Salt now because they actually กลุ่ม Discord นี้จะอยู่เพียงแค่7 วันนะครับนี่ Discord นี้เราจะอยู่ให้เพียง7 วันเท่านั้น Trying to keep he and Smurf alive. Back over, rejoin in with the rest of the team as the respawns do come through. Zest in the meantime on the hunt. เปลี่ยนชื่อทั้งหมดยังไงเดี๋ยวว่าลีกมันไม่จำเป็นต้องดูวันนี้หรือเปล่า Really risky to swing that corner, and he's going to be grateful that that was not a headshot. Took him down to 17 HP. The recall now going to be forced. Cart currently sat just in front of point B, but the timing is still very healthy for the side of the Dynasty. นะครับผมเข้ามาเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตอนนี้เรากำลังหาคามะน้ำนะครับนี่ว่าเป็นคามะน้ำนะครับผม Probably the first one to open that. Smurf still has a primal by the way, so they can definitely flex their ult advantage หมด if ไว้ they ให้ can. เรียบร้อยนะครับ Discord เข้ามาคุยกันได้นะครับใน Discord เข้ามาพิมพ์แชทกันในกลุ่ม Discord พยายามจะแจกของทุกวันในช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างที่จะแจกนะครับผมต้องโฟกัสกับการซ้อมแข่งก่อนอุ้ยโดนไม่ได้ Smurf continues to limit test here inside of this last bit of the point here on Dorado. Falls low, waits out the ante, 47 health on him. Leaps back over the cart, drops the bubble, continues to go aggressive because he trusts in his support. They've got his back. Aim God is holding the cart for now as much as he possibly can, but Smurf will finally get those final 2 eliminations. Cart crests over point B. Now it's 3 minutes and 30 seconds. ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังตามหาคามะน้ำนะครับใครที่ยังเข้ากลุ่ม Discord แนะนำให้เข้ากลุ่ม Discord กันไว้เลยนะครับถ้ายอดโดเนทวันนี้โดเนทเข้า TRUEWALLET ครบจำนวน150 บาทใต้ description จะมีการแจกของใน Discord นั่นคือการแจกเน่นั่นเองนะครับผมขอบคุณครับกดผิดทำไมมันผิดเดี๋ยวผมไปลบลิงก์อะไรบางอย่างก่อนSomebody's going to come leaping over the top of this barrier. MN3, I mean, they see each other. It gives a cheeky little wave. ไม่มีลิงก์อยู่แล้ว Not much to be done เบอร์ about โด it. เนทอยู่ใต้ description เลยนะครับเป็นเบอร์ TRUEWALLET เนาะ Over the left สามารถ side. โดเนทสนับสนุนกันได้นะครับขอบคุณ Finds ครับ Belzria, who's now going to be leaping into the back. Looking to maybe get that Widowmaker or creative. He's
taking it out. Here comes the rush over from everybody. Pop that primal now to try to stay alive, and oh no, it has backfired. Creative. Instead, he thought he laid the trap, but he fell right into it as it got ไปสู้ sprung. วิจิตรก็สู้ไม่ได้วิจิตรตีแล้วฮิว Dives in, swapping over to the Genji, getting the แต่ถ้าเก่ง elimination. ๆไปช่วยก็ได้ Final แหละ second as Vinhay will also fall. And Philly Fusion playing this out to perfection. It would seem great collapsing in from the roster. Well, they certainly were forced into that situation. I think playing the best of the moment is something I would describe as potentially perfect, but they were forced into a poor moment because Bellashria hard commits, creative sleeps with the Bionet, forces the primal rage. I mean, Bellashria can't afford to die there because once again, payload positioning is so good for Seoul. They're not focusing objective here. Bellashria is going for a backline, so it means that okay, well, we can sack this fight. We are going to lose this fight because they are going to fight. We're not going to commit anything, but we are going to get maximum payload push now, and we have ult advantage for what could be the final fight. And that's the kind of macro that Seoul are going to get a huge amount of advantage with. เป็นการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ Random gets used, but ใครครับอะไรพูดคุยกันได้นะพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับผ่านแชททุกแชทนะครับพิมพ์พูดคุยแชทกันได้เด้อ energized there. Cart, however, in the meantime, is progressing. They have to dive in. There's a jump forward. Cart now just a couple meters away from completion. Still a minute พิม and พ์ a พูด half. คุยกันได้นะครับกับวุฒิครับใครสนใจจ้างร้านก็ติดต่อที่ Discord กับเพจ Facebook ใต้ description เลยครับ Zest looks like maybe a deflect headshot there on the ติด Fitz. ต่อไว้ก่อน Double ได้ down นะครับ against เดี๋ยวผมไป Smurf ไล่ as ตอบ well. เนาะ Big numbers here from the rookie on the Genji. Continues to excel with this pick. And we need to see Fusion get as many of these as possible to kind of build up their own ult bank again. Seoul have been ahead on ults for a wee while now on C, probably for the majority of C, I would actually say. With 1 minute left to go though, Seoul are kind of still looking for that one and done fight. But the longer this goes for and the less trades แต่ that ฝั่ง Seoul โซ are เล able ส to เตียน get, ตีจะมี the more that 4 อัน Fusion ติ actually เลย keep it up on ultimates. And it starts to become unclear now because if Seoul ได้ actually ครับ loses พิม fight, พ์พูด and คุยกัน assume ได้ they นะครับ will ตอบทุก probably แชท commit ต a อบ lot ทุ of กแชท ultimates here, they might not cap if they commit and lose. Certainly is โอ้ possible. สตาร์ทสวยแบบนี้ตายตัดได้ตัดเขาได้1แล้ว Massive here for profit. Now they look to แต่ get ถ้า the โปรฟิตตายก็ไม่ดี under fire. Has to run แต่ away. โอ้โหแต่โดนรันตัดหลังโอ้โหเสียเบสฟรี เสียเบสฟรีครับ Waits it out, dashes to the side, grabs the health pack. Smart ไม่ไหวเสียเบสฟรีแต่ต้องยื้อเวลาให้เขาเปลืองเวลาที่สุด Try to rejoin the fight, and he แต่ก็น่าจะจ does, บ helping to Goomba stomp kill there เพราะโด onto นฮิว Zest. เหลือเวลา 25 วินะ26 วิ God, he just respawned. ในการดัน Can't touch เพโล the ดหน้า cart. They will manage to Okay. finish the map here with ก็ถือว่าเหลือเว 26 ลา seconds ค่อนข้าง remaining. So โคตรน้อย not nearly as bad as it was looking at the beginning, given that there was 3.5 minutes for this last attack. But the teams can really come up the works there. จะ on เจอ that ห้อง approach ไหม to มาดู C. กัน It's well done there by the Fusion to buy as much time as they did. And Seoul for having done the footwork and the groundwork to already have the payload in a one and done position, knowing it was going to be the last fight. It certainly was going to be the most important fight because again, if they don't actually win that fight with the ultimates after committing, they just don't cap. It doesn't matter that there's another fight afterwards in the OT. They're not going to cap it afterwards because there's just no way you get past the defense spawn advantage. But Profit opening up with the pulse bomb there. Creative landing the Bionet to Zest, basically shoving out the only major comeback tool that the Fusion were going to have in terms of Zest popping off again, using the Dragon Blade, doing Zest things. But if he's not in the fight, if he's on 3 HP, he's as good as dead. He's looking for a health pack. He's not able to really help at all. Seoul Dynasty will find everybody else that they need. So looking over towards that sort of C push overall, I think we're on the same page in terms of Fusion being able to shave that timer down by quite a significant amount. But Seoul, again, from a macro perspective, did such a great job of prioritizing the payload and understanding which ultimates they could sacrifice to not use and kind of force ultimates out of Fusion instead. No defensive Widowmaker here. Fitz just going to be going back over to the Soldier 76. And then 3 out the gate, though, of course, going to be piloting the sniper. จะเจอไหมเนี่ยคามาน้ำ Early action, early picks to have just a โอ้ successful ยไม่เจ push, อ but sends one off there into Viname shield, and looks like he may reposition, may swap. Still sitting inside the spawn room. Looks like the Widowmaker will stick around at least for now. Yeah, the offensive Widowmaker here should be a better matchup than a defensive version, so both teams have not opted for a defensive Widowmaker on A. You'll probably see that over towards B. Certainly A, Fitz is feeling more consistency on the Soldier, and definitely needs to look for a situation where he can visor, use it, then swap it later on. Opening bio catches 2 though, and that'll slow Fusion down. And on 2 there is Cannon 3 just trying to get Smurf out of the air like he's a clay pigeon. Smurf low. Managed to make it, but yeah, Smurf still limit testing his HP. How long can I stick around in these fights? Allslow has to back off. Profit taking a big tag as well. Holds the recall, just gives that healing over as Creative tries to surge and catch up to Aim God for this nano boost charge. Profit though, they get on top of Zest, punish the Genji.
up the back line a lot more here. Creative and Vindheim can now breathe a little bit easier. As Profit เสียว a little Get feel. overzealous there on that wraparound. MN3 really sussed it out, managed to get that elimination. Huge opening now as we enter into the underpass. They find out where MN3 is. Prophet's like, well, he's playing over towards left side, got that one under lock. Prophet will be back in due time, though. This is going to come down to an ultimate fight very soon. Both Aim got and Creative very close. ไม่เจอคามะน้ Props him for shutting down Zest จะหา again. ยกี่ Pull นา that ที bar เช็ค net แป๊บ to put Zest down to 1. And here's that คา first มะ nano น้ event. Aim got ำ can อีก just pull the trigger now. 4 นา Honestly, ที just to try หา what Zest will even do. Yep, Nano's out. Zest going into the back. Gets the kills as the supports fall down. Smurf now going to be taking a nap. Doesn't have the primal to get in on top of him and get those eliminations through. And with Fitz as the last one standing, he's got nowhere to go. So the point A cap will come in. It's going to be about 4.5 minutes now in the time bank on the side of the fusion. So already off to a nice start. Dragon Blade nearly available, and they have the Infrasight. And this is where Sol probably just want to get really aggressive, right? Because Fitz is already on that nano. He's not going to give up the visor now. He would like to probably go Widowmaker, but this is where you have the nano visor through. Hope that you can overpower the blade. And then if Fitz dies, he swaps over to Widow all as well. At minimum, you're going to start forcing ultimates out of the fusion. Both blade and primal can be used in response to the nano visor. Smurf trying to stop Zest from getting access to that flank high ground. Can't really manage to do it. Has to join in with the rest of the squad as Belisria just jumping up, saying hello for just a moment. Dive into the back line. Smurf dangerously low pops the primal. The sleep goes out. Prophet though does manage to capitalize. It's a nice little double play there from the side of the Soul Dynasty, getting that elimination, taking MN3 out of the fight. Now Smurf จะเจอห้องไหมจะเจอสักรอบจะเจอไหมนี่เจอมาก็กลัวตีไม่ทันอยู่ดีโอ้ยเจ็บเสียว เสียวไอโชว์ไม่ได้คิดได้ใส่บอกไม่เจอเลยว่ะคุณดูไม่เจอเลยครับแล้วแคนพี่เป็นไงบ้างก็ยุบไปแล้วครับก็ถือว่าจบกันไปแคนก็อยู่กันไปก็ถือว่าจบกันไปนะในแคนไม่ทันละแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีๆที่น่าแจกเลยเพราะของที่จะเกิดตอนนี้มันน่าจะมีกันหมดครบแหละที่เห็นนะของมันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันก็รอเวลาไปแล้วกันเพราะมันไม่มีอะไรแจกตอนนี้ว่าบัว
เปลี่ยนเห็นยังออกสักทีเจ็บหน้าชิบหายมาแล้วครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้พี่เป็นไงบ้างก็ดีครับสวัสดีครับสวัสดีกันดูครับชื่อโดเนทครบ150แจกเนตให้10 คนเดี๋ยวมันต้องปรับเทคแล้วมันมองไม่เห็นย้ายไปฝั่งไหนดีวะไม่ต้องกดตัวเองไว้ดิจบนี่เห็นครบรอกันไปครับพี่เสียงเบามากผมอยู่ไกลไมค์ครับผมไม่ได้ไว้ใกล้ไมค์ผมอยู่ไกลไมค์Around, Fixa will tag in onto the cart here at the very last second to try to extend this, but as they work their way through to this final stretch of the map, the cart will be left barren. Fusion cannot keep it going, they cannot finish the map, and they cannot tie up the series. It is now a 2-0 lead for the Seoul Dynasty. And I think, so far, especially on this map, but even on the previous map, Smurf has been the leading charge man for the Seoul Dynasty. เหลือแค่แบบเดียวโซก็จะชนะทันทีโอเคครับพักครึ่งของวัสลีครึ่งแรกตัวนี้ไม่มีของเกิดนะครับของดีๆนะหมายถึงของดีๆเกิดไม่มีนะจ๊ะเลยไม่ได้หาของนะครับบอกไว้ก่อน
ดีคนดูทุกคนครับตอนนี้ไม่มีของดีๆเกิดนะครับรอกันยาวๆครับผม สวัสดีคนดูทุกคนครับใครที่เข้ามาดูนะชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม พี่งั้นผมไปก่อนนะพี่มีอะไรเรียกครับผมใครจะทำอะไรมีธุระอะไรทำกันเลยเด้อว้าวเส้นบงจากุระอยู่นึกที่ไหนเด้คิมิวะโตเอโวก็ต้องกันไหนโยก็คือน่าตื่นเต้นเอ้ย
จะเจอห้องไหม่นี่จะมีของเกิดดีๆไหมเนี่ยที่มันเนะปูว้าววันนี้วันอะไรอ๋อชิบหายไปเรื่องหัดเดี๋ยวผมมาคนดูครับมีธุระด่วนขออนุญาต